Assalamualaikum dunsanak, salamaik datang di channel YouTube Dapur Urang Piaman basamo Uni Eva. Kini ko sanak, Uni ka mambuek resep caro mambuek dendeng dagiang balado asli Minang nan badaruak, renyah, dan lezat, tentunyo praktis yo sanak. Nah, sabalun kito mamulai videonyo sanak, jan lupo di-subscribe dan dikomen serta share video ko yo sanak, dan aktifkan tombol loncengnyo. Nah sanak, yuk kito mulai sajo mambueknyo. Iko inyo bahan-bahannyo. Sanak, iko dagiang sabanyak satangah kilo. Kalau sanak nio labiah, buliah juo. Nah, iko untuak bumbu dendeng, yaitunyo bawang putiah agak satangah on, iko ko jahe satangah on, nah, iko ko langkueh. Iko langkueh yo sanak, atau laos, satangah on sajo. Nah, iko ko kantang, kalau sanak suko kantang, buliah dimasuakan, kalau ndak, di-skip sajo buliah juo. Iko bawang untuak bumbu lado kito yo sanak. Iko ladonyo agak sa-on, dan tomat. Tomatnyo ciek sajo yo sanak. Biasonyo iko ko ndak, kalau lado dendeng tu ndak pakai tomat doh sanak. Cuman kali ini dibuek untuak lado samba yang praktisnyo sajo sanak. Nah, iko goreng yo sanak. Iko minyak untuak manggoreng yo sanak. Iko cuko yo sanak. Nah, cuko ko harus ko sanak. Atau kalau sanak ndak ado cuko, bisa diganti jo asam jawo. Nah sanak, langkah partamo kito abuih dagiangnyo dulu yo sanak, bia ampuak. Ko tujuannyo untuak manyaiknyo ajo nyo sanak. Beko kito potong-potong sanak. Nah, ko dagiangnyo sadang diabuih yo sanak. Diabuih salamo agak 15 minik sajo. Masalahnyo cuman untuak mangarehan dagiang agar labiah mamudahkan kito untuak manyaiknyo tipis-tipis yo sanak. Nah sanak, iko ladonyo, lado ko lah dicuci barasiah yo sanak. Nah, kito potong-potong. Ko dek karano ingin capek sanak, bia praktis, lado ko buliah di-blender. Tapi kalau sanak ado batu lado, digiliang rancak bana sanak. Nah sanak, sarancaknyo untuak lado dendeng ko, bawangnyo diiriskan sanak, diiris, siap tu digoreng, baru dimasuakan ladonyo, indak pakai tomat doh sanak, tapi diganti jo jeruk nipis. Tapi kini ko, awak mambuek yang praktis sanak, jadi ladonyo lado samba biaso, tapi tetap lamak sanak. Nah, ko ladonyo lah dipotong-potong sanak. Kito masuakkan lai bawang. Bawang ko tingga cemplung-cemplung je sanak, masuak ka dalam ko. Ko bawangnyo lah dicuci barasiah tadi yo sanak. Nah, ko tomatnyo sanak, kito masuakkan. Ladonyo kito blender yo, sanak. Blendernyo jan sampai aluih bana, sanak, blender kasa najo. Masalahnyo lado dendeng ko lamaknyo kasa. Nah, sanak, dagiang ko kan lah diabuih sabanta, kito angkek dulu. Kito tiriskan. Nah, sanak, dagiang ko kito tunggu dingin dulu yo, sanak. Habis tu baru kito potong. Nah, sanak, iko dagiangnyo nan alah awak abuih tadi, alah awak iris. Nah, diiris tipis model iko yo, sanak. Lah. Awak iris tipis. Nah, setelah itu awak agiah, awak agiah bumbunyo. Ko kito masuakkan ko bawang putiahnyo tadi yo, sanak. Ko tangan Uni ko lah dicuci tadi ko, sanak. Lah barasiah ko. Nah, ko jahenyo. Ko laos atau langkueh bahaso awaknyo. Kito agiah garam. Garamnyo secukupnyo, sanak, jan sampai kaasinan lo. Tu kito agiah penyedap. Kito masuakkan cuko. Cuko ko agak tabanyak gai, ndak baa doh, sanak. Nyo samakin asam, samakin lamaknyo. Nah, kito aduak yo, sanak. Nah, ko kan lah dibumbuan ko, sanak. Dibumbuan ko awak diaman sekitar 10 minik. Atau samakin lamo, samakin rancak, bia bumbunyo ko meresap ka dalam. Ko awak diaman salamo 15 minik sajo lah. Nah, sanak, sambia manunggu dagiang tadi meresap bumbunyo, kito goreng dulu kantangnyo, sanak. Nah, ko kantangnyo. Ko minyaknyo lah angek yo, sanak, kito goreng. Kantang ko sabalun digoreng, kito agiah garam yo, sanak, bia gurih rasonyo. Kalau sanak nio mancampuanyo jo yang lain, buliah, atau dicampua jo tempe, ko jo yang lain-lain, buliah. Tapi salamaknyo kalau dendeng ko jo kantang, sanak. Nah, sanak, ko kantangnyo alah mulai kaamehan. Kito angkek yo, sanak. Nah, ko lah 15 minik, sanak. Kito mulai sajo manggorengnyo lai dagiangnyo. Oke, sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Sarancaknyo yo ndak, sanak, sabalun dagiang ko digoreng, kan lah barandam tadi tu samo alaik-alaiknyo salamo 15 minik. Kito tokok dagiang ko. Tadi ko Uni tokok tadi ko mah sanak. Cuman ndak ado Uni nampak tadi tu. Nah, kito tokok jo batu lado. Jadi dagiangnyo tu tipis maratonyo sanak, badaruaknyo. Nah, sanak, ko dendeng kito lah ampia matang yo, sanak. Nah, mode ko, ko lah badaruak ko. Apinyo gorengnyo jo api kenek yo, sanak, jan api gadang lo. Capek gosongnyo, sanak. Nah, mode ko nyo jo api kenek ko. Nah, lah masak, kito angkek yo, sanak. Ko kalau awak di kosan ko, sanak, murah bana mambuek e ko. Tahannyo lamo lo ko, sanak. Jadi untuak anak kosan ko, iko jo buek ko. Lamo tahannyo ko. Kito goreng sajo ladonyo lai, sanak, yo. Kito goreng ladonyo ko sampai nyo masak, sanak, minyaknyo. Kito agiah panyedap yo, sanak, lado ko. Kalau indak pakai panyedap, ndak baa juo doh, sanak. Tapi nikmatnyo pakai panyedap. Ko lado dendeng ko harus kasa yo. Ha, kayak gitu kasanyo, sanak. Ko diagiah garam yo, sanak, lado samba awak. Masalahnyo kan ladonyo di blender, jadi garamnyo belakangan. Garam ko secukupnya. Ko manggoreng lado jo api kecil yo, sanak. Nah, ladonyo lah masak, kito matian apinyo. Kito matikan api. Kito tunggu dingin agak sabanta, sanak, yo. Kalau dimasuakannyo katiko angek ko, nan dendeng awak tadi lamboknyo baliak, mangalieknyo, ndak lamaknyo doh. Mangalieknyo, ndak badaruaknyo doh. Nah, sudah dingin, kita campur, sanak, ya. Campur sadonyo. Aduk-aduk. Wih, sabana badaruak, sanak, ah. Nah, ko sanak hasilnyo. Sabana lamak, sanak. Cukuik sakian video kito, sanak. Jan lupo di-subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.